l'origine des temps. Ma région ressemblait à un immense palais de glace, où ciel et terre se confondaient à l'horizon. Le cercle polaire, une vaste étendue glacée, éblouissante, ses majestueux glaciers scintillant sous le soleil arasant. Ce merveilleux monde congelé, irisé, bleuté, une beauté bientôt disparue, parce que fondue. Je songe à mon pays de jadis pour oublier, ne plus penser à ma quête, qui se fait entendre comme une complainte dans ma tête. Retrouver la grotte où je suis né. Alors je marche pesamment, lourdement. Je marche, affamé. Je suis exténué. Une longue et longue distance sans me nourrir. De plus en plus affaibli, ô mère nature, que vont devenir mes petits, prêts à naître. Je dois manger, marcher, penser au bébé. Alors je lutte encore contre le blizzard rugissant, mugissant dans un décor de fin du monde. Où seuls quelques morceaux épars de glaciers subsistent, presque menaçants. Ici, pas d'arbres, encore moins de fleurs, ne demeure que la vie pour unique valeur. Et aussi d'immenses espaces à parcourir, pour ne trouver qu'une maigre pitance. En ce moment, mon estomac est vide. Je dois trouver un abri pour les petits. Avancer. Surtout ne pas cesser de marcher, persister, persévérer et continuer de marcher. Marcher. Marche. Pas après pas, je me traîne, puis je rampe. Alors je hurle vers les cieux impuissants, mon cri se perdant dans le grondement furieux de l'océan. Depuis des lunes, notre vie est devenue problématique, notre survie dépendant du réchauffement climatique. Allez, marche! Une nouvelle fois, je lève les yeux aux cieux, cherchant dans cette lumière si particulière le courage de continuer. Marche! Un pas, encore un. Mais épuisée, elle s'effondre. Son maigre corps secoué de sanglots, sa fourrure blanche ondoyant sous le reflet des flots, ses petits encore bien au chaud. Les bourrasques de vent hurlant sa détresse, emportant vers l'infini du ciel cette horrible tristesse. Soudain tout se tut, alors un silence assourdissant se fit sur cette partie du globe terrestre, le cercle polaire. Même les étoiles cessèrent de scintiller et le ciel se mit à pleurer de grosses larmes glacées.